Vamos a hablar en este vídeo de las licencias métricas. En primer lugar, vamos a definirlas. Las licencias métricas son recursos de los que dispone el poeta para poder alterar el conteo silábico natural, es decir, el número de sílabas que tiene un verso. Con estas licencias métricas, también llamadas licencias poéticas, se puede conseguir que un verso tenga el número de sílabas que necesita el poeta. Hay 4 tipos de licencias métricas y las vamos a clasificar en 2 grupos. En el primer grupo tenemos las licencias poéticas que se producen entre palabras distintas, es decir, afectan a 2 palabras a la vez. Tenemos la sinalefa y la dialefa. La sinalefa es cuando se juntan 2 sílabas de palabras diferentes en una sola sílaba. Y la dialefa es cuando, existiendo la posibilidad de juntarlas, no se juntan. Lógicamente, para poder juntar las vocales tiene que haber sonidos vocálicos que lo permitan. No podemos juntar una palabra que termine en consonante, como una N por ejemplo, con una que empieza por vocal, por ejemplo con la A. Y luego tenemos las licencias métricas que se producen dentro de una misma palabra. Es similar a lo anterior, pero en vez de afectar a 2 palabras, se produce dentro de una sola palabra. Aquí, cuando se junten, hablaremos de sinéresis y cuando se separen, de diéresis. Estamos hablando de que se altere la pronunciación natural de las sílabas, es decir, si la palabra nuevo la pronunciamos como nuevo, con el diptongo no hablamos de sinéresis porque es su pronunciación natural. Sin embargo, si dijéramos nuevo en 3 sílabas, rompiendo el diptongo, sí que hablaríamos de diéresis porque estamos alterando la pronunciación natural de nuestra lengua para dividir la sílaba en 2. Y lo mismo sucedería con poeta. Si decimos poeta con su pronunciación natural en 3 sílabas, no hay diéresis. No estamos separando las sílabas, sino siguiendo su pronunciación normal. Pero si en vez de decir poeta en 3 sílabas, decimos poeta en 2, sí que hay sinéresis porque estamos uniendo 2 sílabas en una sola. A modo de resumen, podemos concluir el esquema diciendo que la sinalefa y la sinéresis consisten en juntar sílabas, mientras que la dialefa y la diéresis separan sílabas. Vamos a ver ahora las licencias métricas dentro de un poema que acabo de componer para que podáis comprender cómo debemos localizarlas. Vemos aquí el poema. En la clase de segundo reina siempre el alboroto. Los gritos de mis alumnos suenan como una moto. Cada vez que llego a clase se asoman al cristal. A la distancia pienso, algo están haciendo mal. Yo los quiero, ellos me quieren, aunque sean insoportables. En el fondo ellos lo saben, me parecen adorables. Antes de contar las sílabas es importante recordar que cuando los versos son esdrújulos, aunque aquí no hay ninguno, le restamos una sílaba al verso. Cuando son agudos añadimos una sílaba y cuando son llanos, que será lo más habitual, ni añadimos ni quitamos. Si separamos todas las sílabas del poema y las contamos, nos quedará esto. Pero la propia pronunciación natural del castellano produce la sinalefa. Es decir, nosotros cuando hablamos juntamos casi siempre en una misma sílaba la última sílaba de cualquier palabra que acaba en vocal con la primera de la siguiente palabra si empieza también por vocal. En esta misma explicación, por ejemplo, lo he hecho varias veces. Por eso, cuando analizamos un poema, lo normal es que de entrada hagamos sinalefa en todos los versos que podamos. Y si las hacemos, nos quedará el poema así. Vemos que ahora las sílabas de la primera estrofa quedan 8, 8, 8, 7, luego 8, 7, 7, 8 y la última 8, 9, 8, 8. Si nos fijamos, casi todos los versos tienen 8 sílabas. Por tanto, lo normal sería aquí intentar que todos los versos quedaran con 8 sílabas. No significa eso que todos los versos tengan que tener siempre el mismo número de sílabas. Cuando tienen el mismo número de sílabas hablamos de versos isosilábicos, pero puede ser, de hecho es habitual, que tengan distinto número de sílabas en un poema, aunque generalmente lo que sí que vais a encontrar son versos que siguen cierta estructura. No es habitual que os demos para medir poemas de versificación libre. Sí que podéis encontrar poemas, por ejemplo, cuando estudiemos el Renacimiento, cuyos versos sean de 7 y 11 sílabas. Y si os sale alguno de 6 o 8 sílabas, intentaréis que tenga 7, y si alguno sale de 10 o 12, pues trataréis de que tenga 11. Pero aquí tenemos un poema que tiene pinta de que todos los versos deben tener 8 sílabas. Entonces, vamos a ver qué podemos hacer para que tengan 8 sílabas. Los 3 primeros versos haciendo las sinalefas ya están bien, pero en el cuarto nos queda un verso de 7 sílabas con esa sinalefa. Entonces deshacemos la sinalefa y separamos esas 2 sílabas que pertenecen a palabras distintas. Por tanto, lo que estamos haciendo es una dialefa en vez de una sinalefa, y con eso pasamos de las 7 sílabas que teníamos a las 8 que queremos. En el verso 6 nos pasa lo mismo. Hemos hecho una sinalefa y nos salen 7 versos. Así que deshacemos la sinalefa, hacemos una dialefa y ya tenemos 8. Ahora en el verso siguiente nos salen 7 sílabas. Tenemos la palabra pienso, que tiene un diptongo en su pronunciación natural.
Por tanto, podemos romper ese diptongo y formar ahí una diéresis, y ya tendríamos en la segunda estrofa todos los versos octosílabos. Y nos queda la última estrofa, donde el tercer verso tiene 9 sílabas. Aquí tenemos la palabra sean, que son 2 sílabas, pero podemos unir esas 2 sílabas en una sola sílaba con una sinéresis, y así nos salen todos los versos del poema octosílabos. Y ya está, hemos hecho 5 sinalefas, 2 dialefas, una diéresis y una sinéresis, y con eso hemos conseguido que todos los versos sean octosílabos. Ahora ya conocéis la teoría, sabéis cómo se llama cada licencia poética y cómo hay que utilizarlas para realizar el conteo silábico, pero para hacerlo bien hay que practicar, así que ahora os toca a vosotros. Nos vemos en el próximo vídeo.